ค่ะ ขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งประจำที่โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและกรุณาตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องบินค่ะในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันพุทธพงศ์นักบินผู้ช่วยพิธานตลอดจนลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการของเราในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและราตรีสวัสดิ์ค่ะ Dear guests, residents have landed at Thai International Airport. For your safety, please remain seated. Do be careful when opening the rear compartment. And before leaving the aircraft, be sure that you have your hand luggage and travel document with you. It was a pleasure having you on board, and we look forward to serving your concern. On behalf of AirAsia, Captain Puttapong, First Officer Pitan, and the rest of the crew members, we would like to say thank you for flying with us today. I will share and fly service care. Thank you for flying with AirAsia and have a good night. ขอบคุณค่ะ Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.